Assalamu alaikum muhterem televizor köküçüler. Körüvat kanalında Erkin Asya Radyosu'ya Tor Televiziyası'nın Aptalı Haberler Programı'sı. Mezgür bir hafta ceryandı yüzbergen Dünya Vaziyeti ve Uyghurlar Hakkıdaki Ufçırlardı Məlumat Berimiz. Mən bugünkü programı Riyaset Sərkin. Tövendi diktanla bugünkü programımızın təpsili məzmullardı bolsun.

Bu kitemlik erkeklik yürüyüşünün merkezi İtalya'da ki erken medeniyet cemiyeti uyuşturgan idi. Dünya Uyghur Kurultayı reisi Rabia Qadrihanım 10. ayının 26. günü Türkiye Başministeri Recep Tayyip Erdoğan'ın mektubu yollab, yetevreşti kazak kılan kişilerde tersiye bildirdi. O mektubu da Şarkı Türkistan halkı vakaleten Türk kirindaş halkının musibetliği ortaklaşıdı kaldı ki. Şundaklı yetevreşti hayatıdan

13 yıllık hizmet stajımı, 10 yıllık компартия azalık salahitimi ve hatta milletle iştipaklığı ülgesi degenin yaltırak kuvanamımı onu e iştin aydil iştin qoğdap kalamıgın. Tunca evlat Polat işçilerinin perzenti boğan Gülcennet Barat ve onun yoldaşı Halmurat növetli işsiz. Onlar her dərcilik Xitay hükümet orgallarına özlerinin mi, zavut Xitay oxşaşla işleş ve yaşa şakı barlıqını bildiriş yolu Қашқарны шенден қайландырыш шпаланы іш башылғандан бұян Қашқарды өй бағасы өрліген вә Қытай көшмәлдір көпәйген. Қашқар шәрішчеді нопос жиқлап кәткәшке, өзінің Қашқар шәрішчедеке бір үріш өйіні сеттеп, найагі көчі бір ұйғыр Қашқар шәрідеке көрінерлік өзгірішу ке, құрлыш адамның деді. Қашқар шәріштедегі бір ұйғыр ұшақ тежаретчі Қашқар шинжинге оқшаш иқтисади алайды районға айландырылса, өзігімі аз олып пайды тегіп қалам екен деген өмітті босымы, лекен Қытайна посының шиддет білін көпе еші. Вә бұныңға әгішеп, мал бағасының өрләуат қалықыдын әндейш қылуат қалығын білдірді. Uyghur və Tibetlə namayış uyuşdurub, Xıtay rəis Xujingtavının 11-ci ayının başlarıdır Fransiyada ilə pardığan dövlət ziyaretəkindən razılıq dildirdi

бүтін Левияның мұстабет қазафи өкімралығыдың толық азат болғалықыны жек Левия өткінші өкімете бұл мұна сөйәт қатарлық жайларды дағдығылық тәнтәні мұрасым өткізді вә екінкі бірқан жай ішчеді әркені сайлам еліп еріп, рәсмі өкімет тәшкіл айығалықын елін қылды. Левия қалқы бұл жыл февралдың башылап Казафи акиметегі қаршы қораллық қозылан көтерген. Япония ва Индонезиялерде зияраты болган Америка Дөлет Мадапия министры Леон Панета, Хитай Катарлык Дөлетлер Эрби Азырлықларыны кенайты отқан бұл жылларда Американын Асия Тенежокен районедеке Эрби қысымларыны қысқартмайды қалықыны білдірді. Леон Панета, Япония Юкута Ава Армия базысы да сөзілген сөзі де Американын Тенежокендеке Эрби мәвжудлық әқыды тоқпылып мындақтайды. Біз Борайындың әскер қысқартышты ойлашмадық. Біз küçeysek küçeytimiz ki herkes acızlaştırmayımız. Leon Panita, Endonezya'daki ziyareti cediyanıdı mı? Endonezya akbarat vasıtlıları da makaleden kılıp mındak diken. Şunu kesip ki, bu yerdeki her bir ne çokum küçeytimiz. Panita, Endonezya'daki ziyaretini ayaklaştırıp 24. Öktöbür günü Yaponya'ya gitken ve Yaponya'da iki gün ziyaretli boğan edin. Möhtərm televizor izləyiciləri, yuqurda Arkanosiya Radiosu-ya doğru televiziyasının həftəlik xəbərlər proqramını gördünüzlər. Gələr yadı görmək çətin olayıdı.